En in 't biezónder bedanke. En det bis dich, prinses Kelly. Ich wil dich bedanke veur de geweldige tied dae veer same höbbe gehad es prinsepaar. Dees belaevenis haw ich ech mit geine angere wille mitmake. 't Waor biezunjer. Zou ich dich nog gaer e beketsje blomme wille aanbeje en decorere in de woesorde van ós Sweetmansieërs. Sjat, bedank veur alles. En veer wille dich det aanbeje naomens ós twie. Erik, bedank veur alles. Dankjewel. Zeker. Wil veur de nuje prins, de nuje prinses of 't nuje prinsepaar ontzettend väöl plezeer en sjpas touwwunsje. Geneet van alle momente die gaon kómme. Roeselt alaaf! En dan de lètste twie dinger. Erik, ich wil aan dich vraoge of se ouch e beketsje blomme wils pakke veur Kelly. En dan höb ich, jao, de twiefelachtige ieër óm die mer aaf te numme. Dan wil ich dich nog eine kier bedanke veur alles. Uch gaon ich bedanke veur alles. 't Waore drei fantastische jaore. Ich wil dich vraoge. Unike, dao zèk ich van oes nae taenge. Ich wil dich vraoge, maag ich van dich de scepter? En dan sjoen euver uch aad-prins Patrick d'n Ierste en aad-prinses Kelly. Dankjewel veur alles. Ós aan de lippe. Ós aan de lippe. Hie blief de code neet geheim. En hiel de sjpas ós op de Nao veer, nao drei, nao twie, nao ein. En hie is veur uch prins Ralf d'n Ierste. Det is waal ein goeie, jao. Prins Ralf d'n Ierste, 2023, van CV de Sweetmansieërs. En wil ich Kim, Julie en Vince nao bove rope, zoedet de pap kint felicitere en natuurlik de partner. En zoedet veer kinne gaon beginne mit 't proclamere van ózze prins Ralf d'n Ierste. Óm in eder geval al e blömke te gaeve aan Kim. Want d'r kump 'ne sjoene, mer ouch 'ne zwoere tied aan. Jao, zwoere, wie se 't wils neume. Kump in eder geval 'ne sjoene tied aan. Aan de zijde van Ralf. Dankjewel. Namens de raod alvas e bleumke van adjudant Jan. En dan gaon v'r beginne. En es dich, ja, of Ralf, wils veurzeen van de prinsesteek. Ich zou zègke, bie deze de scepter. En vanaaf noe bis dich prins Ralf d'n Ietste van de Zjwaertlanceers. Hie steit veur uch prins Ralf d'n Ietste. Ich, prins Ralf d'n Ietste, hierser euver 't riek van de Zjwaertlanceers. Van d'n Hootsbaum tot de Slak. Van de Kiezerkuil tot aan de Krajewaeg. Van 't gemeinsjapshoes en van Hellemie, de keteermeister en Café Kips. Van de Zieëtwaeg en wijer zoe'n bietje al wat ónger 6247 vèlt. Ich proclameer plechtig en zjwaer, es einige zoon van Jan en Mariage, miene pa en mien mèr. D'r dink noe mesjien, de prins is gans foekie-doekie. Mer ich sleet mien proclamatie natuurlik aaf mit: Hieha! En noe lekker kloekie! Groesel, alaaf! Zjwaertlanceers, alaaf! De Groesel vastelaovend, alaaf! Niks mieë nao ónger, hè. Trap d'raaf.